Inut arta 17 animsi bang kethom jirpopo atum nipho an pachardun ron pen alangliphan ke cholangrem. Laso incident nangkeklang abangke Uttar Pradesh along. Lason incident itum Karbi atum along ta kachetong dolo. Arta 17 adai kavedet animsopi aphan kecholangremdet abangphu atum amen abangke Shah Alam, Irfan and Nadim. Shah Alam pen labangso animsopi abangke jirpo jirpi asonsi alangtum kaiketa chingkibom. Shah Alam abangke labangso animsopi aphan jirpo jirpi amen pen alangliphan chepachinilo, chingki chethanlo. Labangso animsopi ta Shah Alam karju pen lapen ke monit hijan lapu chingki chethandunsi jirpo jirpi ason hedi chingkidundetlo, chebidundetlo. Arnisi arni abangke labangso animsopi hem pen barlo amethang akam aphan. Tovar abeng Shah Alam abang chetongloklo. Nimsopi abangke akeng pensi kedam, Shah Alam abangke bike pensi kedam. Shah Alam abang nimsopi aphan pulo, nang nelong nangdunjuinon. Athe abangke nang nangkeng pensi kedam apot nang nelong nangdunjuinon, nangke nang keleji adim ta ledap nang. Shah Alam karju pen ajok nimsopi abang abike along dunjui. Tovar abeng malom pen abangke la Shah Alam abang nimsopi aphan khoroi thap tanglo. Laso pen ajoksi nimsopi abang ta aning thihak pen pulo. Sitame halaso ahut Shah Alam abangke nimsopi aphan kether kehap dokok. Laso pen ajok Shah Alam abang alangliphan dawai pidetlo, kecho kejun ahormu along, amatsi pabehos detlo. Nimsopi amek keprang thur abangke alangliphan isi hotel aroom alongsi alangli abangke chethekdam longlo. Lasi laso pen ajok alangliphan 2 days an Shah Alam abang pachardun ron pen cholangremlo. Lasi alangli abangke cholangrem dorset an ako ajirpo Irfan aphan pisidetlo. Ajirpo ta aning hang an alangliphan cholangremlo. Next ajirpo aphan contact, ajirpo Nadin aphan ako pithudetlo. Ajirpo Nadin ta nini an pachardun ron pen labangso nimsopi aphan cholangremlo. Hak kepajut abangke alangliphan 500 tangka pidun amatsi lo thuklo. Lasi lason incident hedi itum Karbi atum along ta nangklanglo. Inut animsopi aphan bangpho ajirpomar atum hedi an kecho amen pen hangponsi chongthuiponsi alangliphan cholangremdet. News along ilitum kadokave ta theklong. Lason incident hedi itum Karbi atum along nangkeklang dopik lapen ke Karbi atum kachephodun hedi dopik an. Komatne aphan abangke lift kehang pupo, kecholangremji aphan kebody. Kam kangdar amen pen arni ponsi chojordamdet. Lasi ethe alam pudamji pu abangke itum stranger atum pen chininepin abangphu aphan alam abangke menmen alam arjujedet nangji, kachingkidun hedi pasosedet nangji. Monit hijan apot bang menmen nangki pulo tangte thakdun chek nangpo la men. Itum kadokave ta jirpo jirpi kachebi punon hedi cherepik nangji. Athe abangke non lom monit atum aning hedi pu thekthe. Komatne abangke kaiketa hedi aning kahingno lok kematha atum do tahai. Pamu pen ason hedi alangliphan arni ponlo, an kecho amen pen. Inutvet ta alangli abang chelodun prolo. Laso pen ajok alangli abangke hadak pensi aijot abangke damjuilo. Lasi lason abangke itum methang respect abangke ephong jongsi damlo pulote hala aphrang ateng respect ke kechevangthu aphan chetorok. Lasi la abangke itum chinghon-o nangji. Bang akhei ke kosonsi iphan alti nang-enji ma di, ladoksi kabor-i itum ke-ong. Lasi laso abangke cherepik nangji. Jasemet abangke so-arlo atum, non lom abangke so-arlo atum hedi kedam aphan la-an safe o-e. Lasi methang ta un-an pen kacheredun aphan bor-i nangji. Methang ko-an abang kachere la-ansi akimi lo. Pini alam arjan abangke ponlo, chetong penang apor kaprek en dome thakme, kardom, kurvangthu.